Mesdames et messieurs, bonsoir. Hari, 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 ministre de l'Intérieur ngufanyi mivantsi yene Maturki wadjunda wo iho Komori. Hundru masikitifu na regret hakuu hakuu ya ndrongoo zadjiri djana, na izo djana tsi nde zadjiri bahi. Ka izo ndrongoo pvoko zo udjiri haina wakati. Yapvo kutsuraba marongo ya nyumeni. Kaya le suala kalina udjwa hwepva Athumani Azali. C'est devant les cours et tribunaux. Ba eka zifanyishiha, zidailiwa, hata kazitsukiri, kazitsuishia. Mndru renge wanadamu à témoin. C'est ce que je suis en train de faire. Tsandza nonese ukana, baanda affaire ilo en cours ya wadjeni waili, kao o waili wo ma investisseurs harumwa entsi yahatru, wadja ngwa investisseo harumwa entsi inu. Ihundriha ukana mdzima, il est beaucoup plus puissant, raha ni mdzima. Monsieur Haidar, qui est un Turc, wao ndo wenyi ye kulaki. Wakati yadja hunu, ye ma Turcs wakaufanya zihazi zila, ngapvo wenda zao, ngapvo wabaki. Donc, Haidar, c'est quelqu'un ikao hama ndeheli yako uzamba, parce que ngudjuo wandru pia, parce que ngudjuo wandru harumwa ye sirikali. Ze sirikali zaka pvanu pia, hazidungu, nguzidjuo, re zakaya, re iliyo, en tout cas. Inu nka zulma utsi. Ngudjo tawaliswa sumwa raha. No yatsike ntsi yalinda ye ntrende ya maudu. Au ka kikibange, hasa ha déposer. Relezendro. Apvo ngamdjo mtsifanye fidjo. Harumwa ye madhwamana, ikao ngwakubaliyo, o wade uwo, parce que wo wade. En toute sincérité. Yeye, haini wakati wadja Turc pvanu, il faut Turc uwo yarohe, parce que nde ulo haku ya ubaki pvanu. Pourquoi ? Heni mdjeni, etso djwa udjana ntsi dju, he namna yandzao, haroha, he namna yandzao. Izo ndrabo, d'après informations rulo nizo. Suala ngaridjuzisao, ye Maturki wahaho, warudi yanda. Actuellement, ye Haidari uwo, déjà hazia, e client wahangu, yatsu renouveler we visa. Katsamba hazia, yapvo haono e boss, il détient l'immigration. Rikandza profiter occasion ya Idrisi inu, ya Maître Idrisi, rizeleze wandru wazidjuwenu. Kanyina ndrabo, kamtsudunga maslaha ya kibinadamu. Bien la police, no migration, hawazia. Entsi ketsina sharia, kayitsina dini, kayitsina mila, kayitsina amani. Ne rasulmali yahatru ndeze ndrongoo ndraru izo. Prétexte ka ngudjuo kiki. Kapvatsi mahakama, kapvatsi djumanu, kapvatsi djau, kapvatsi djau, wandru ngwarariyao. Le suala kalidjakaza kifu pvanu sha ngarandzo ridjuwe ye mwenyi upvatsa omshili unu, ye we mdo. Je le dis bien, amzambo, apva mvumbu hata ministre, ngudjuo kiki. Donc, hazia hamba ukana katsutsahe mndru uwo yatrinwa visa, ili yatsihundrihe na visa yatru avioni yapvehwa. Na mna kiki Mozambique, mtsuku wati batu, mna kiki hanywa nkudi, mna mfira djimadzi. Ndedjo kauriziya ritsindja harumwa entsi yahatru. Hanyi madzi ngaridjo humredjezo hawo. Ambaye mndru ndawe hamenewa langu leo. Hamenewa. Ridjo handza uruzise, eza zidi hindrini hata yazilwa. Habala drogu, hapara na armo, hau namnadje. Katsudjuwa parce que kiki hawazia. E kiki, mdjo subutu nizambe ukana, il a reçu l'ordre, le ministre de l'Intérieur comorien. Tu peux répéter en français ? Il a reçu l'ordre de Haidar, ambe ukana yatsu renouveler visa yaho wandru wanu. Ye izo kweli nyi ma intérieur, suala hama ndalinu. Nafikiri mbapvi déontologie ya ministre de l'Intérieur adonikwa amri ni raia mdjeni. Grand-père, suala hama ndalinu, ngolitangazo namnadje? Le suala linu laka udjiri harumwa wadjeni waili wa Turki. Linu landisa wandru wazade. Na izo zandisa kiki ne mdrumshe wahahe. Ka ngamwandzao ri détailler ngaridjo détailler. C'est honteux. Ngamambo, zidjoka hudja zidje, je m'en contrefiche. Amo mlapviyoni, Haidari wo waye, yenge hakana e pouvoir ya udo ordonner ministre, hadjo trende ya ordonner ministre de l'Intérieur, omkuu wahe pvanu, il y a 3 mois, tsionana naye. Grand-père, yapvo déjà hasa hati omvushe. Ye unidjuwa. Wena ndrabo mdjeni djindru mwendza ndrabo. Kutsodaliya ye mna ibatse wahaho uongo tsamba wa Komori ndrabo atatsasi rikule. Ye hahambiya ukana hindri. Hana bakabari, e kuna ushinda watsontsashiya séjour ya 10 ans. Yo nde séjour nkuu. Idrissa hata katsudjuwa shondini. Hey! Riwahantsiza wafanye hazi. Donc, rikantsi tranquille, kamdja risha rarongowa hunu, raliza ga, ridaza, waka we mndru investisse Komori, yadja buwa société ifayo wa Komori, ya enshiyo pvanu légalement, qui paye des impôts. Kamna kikuvundo, halibere, mdzima hatowa mdzima, we Idris, ye heli mna kikuvundo, yaniliya weye mdzima, kumledjezizo, humnyesizo ye mvua, yo nde heli pvaho waniliya weye mdzima, hunyesizo ye mvua, we Idris, sha kutsushemeze zundra wentsi. Normal, hama ndo wandru pia, sha watsu renouveler wa visa parce que ministre, il a été sommé, ya ukana, yatsu renouveler visa yaho wandru wao parce que. Sha kamna kiri mdaze, kena ukiri, mi tsina mlaheni, kena ukiri. Kena kiri mtsolela basi, comme ça. Washinda naho mahakama alo, na tsena ngwamanao, katsutsaha wake Turc pvanu. Amtsudjo ndo pvaredjeza inu wakati. Djana rihundru mndru mbao Maître Idriss, harifedhe, mana pvala ukomo, denge pvala haka hundrongoza mimi, hatsutsaha hadjuwa mimi, uka mimi ndrongowa pvanu, mi nde chef de département de l'immigration. Je m'en fous. Donc, ye mwananya wahe client hangu hadja, wende wa aéroport, wende wamrenge, wende ze formalités zihisa, hatrinwe visa ya ubaki pvanu kawaida, etant ya uroha waparwa, amba namwambiye mdjeni uwo randzi yaredjeyi hunu. E mdjeni haredjeyi, hafikiri kana ngapvo formalités zindrwadjina, on sait jamais, ngasi wakati mdziro. Haina ndrongo ziko udjira aéroport. Et aéroport, ça fait partie de mes services. Ngamina quatre services. Ngaona hazi ntsanu ngaho sisi riliyo mabure yapvo. Karidjadjibiwa si maraya. Ze amri ziko kaiho mi nde ukozitowa. Apvo apvenge na mzingaro wingu ba ngarizingaro she pvanda sha ntsi. Sha utsovu adabu unu, eheli Azali yapvwa wandru yafanya wandru utsovu adabu. Pvatsu sisi, ngaridjo uhima pvanu ridore mali kotsi, ha utsovu adabu wadjo fanyiwa. Towa. Ze amri ziko kaiho mi nde ukozidjuza directeur wahangu, hau tsizidjuza ministre wahangu. Donc, hende nambwa na mwenzanyu wengu kontsi pvanu kana udjuwa uroha. E bahati dja ukana, ye vol yakapvo iwahi idjuha yende zayo. Sha djo kahatrilwa. Bien sûr, ngwandzo wandru wende client wahao. Ndo utsongoze hundru mbe ndru huli. Izo ngamhelewo mwanama. Sha izo ni ngazo ushangaza odje. Na si ngarono wananyasi wafariki dunia. Haredjeyi. Ye agent kahumzia, ha confirmé ukana c'est le ministre de l'Intérieur lui-même. Yawe raiya mkomori ulo pvanu, eka ngena mwandzani wahe, yamdjuwa waka usoma, eka ngena mwandzani wahe, yandza yadje yafanye hazi nde naye. Nde namna iyo iyo, il faut yapvire hunu intérieur, yahundre avis ya intérieur, ka wamkubali, hau kwadjamkubali. Parce que pvanu zodja ukiri. Zodja ukiri, mndru hadja hafanye demande, reke karimkubalia. Na mna kiki Mozambique, mdjuhu wa tibatu. Ngudjo kaurizi, mna kiki hanywa nkudi, mna mfira djimadzi. Ndedjo kaurizi ya ritsindja uharumwa entsi yahatru. Hanyi madzi ngaridjo humredjezo hawo. Randzi he baruwa rende ra demande à genoux hosoni mwa mna kiki, mwa mna mdjuhu wa tibatu. Bo Wakomori, ye mrende. Ye mrende dje bo Wakomori mtsohandza ze kweli zambwa. Haizo ngandoro tsaha, ihau journaliste tso ibekao, ngari msualio. Izo beka yao ministre de l'Intérieur nguzifanyo. Suala hama ndali yinu, hau ndrongo hama ndazi yinu ngazimdjibiya wani. Ze ndrongo izo zo huntabishe roho haku haku, eka tsono dhwamana wa daula, ngurongoa kimadharau. Je vais dire au ministre, ukana nous te respectons, bien sûr, parce que mwanadamu wa urespectewa, she zitrendwa zaho, non. Oh, wadjau, watsino kariro harumwa parti inu ya ministre, ruono ministre kao, hakuwangana na mndru mzade, amlani hama mwone mapidje bakao ndo yapvira pvala. Yaani, ndrongo hama ndazinu. Bala hadjidharau waye binafsi, mndru yaundra daraja, ikao ngamumtukuzo, yalo waziri, yadja yanikiwa hishima. Dja yinu, ni raisi wahe daula. Pvanu mndru djuwo, harumwa ntsi hama nda yinu. Itsoko bidi démissionner. Udjadjo udayi uka nge lazimu kiki woyi. Ari mtepirizo. Pvo makaulu, mimi ntsina ura pvanu hozamba. Makaulu yakolawa na madhwamana, yabidi wa démissionner. Sha baada ntsi yahatru yo ntiti, Arudi bade ntsi yahatru. Si hena mndru yetsona ni, nende nambe mndru Mwitsandra ula kaende zahe, apvo wandru wambia mi adui. Parce que ngamina utungu. Je suis désolé, ça laisse à désirer, urisa unu kanayi. Donc, ce que je ne respecte pas, les zitrendwa, parce que ngo représente ntsi ya Komori. Ngawena haki. Peut pas avoir ke mdjeni yale iho yadje ba yarenge na mapesa, venir yarenge en otage immigration ya Komori, alors que kapvatsi mndru mwandza upashia hama Mkomori. Anza ngwaza babala, hama mndru yatsoka udjitsimba gama. Ya waziri. Udjo pvulwa sheo. Ka ministre wa kamili ukubali bani haho. Wakati wadjoka harimwa entsi yahe hotsona ye ministre de l'intérieur. Mwa iho haba ikwa telefoni kudjadjo shinda ya huishiye. Hau mtelefoni ye yadje hunu yado hukomande. C'est honteux. Ndjadjo shinda niwaze le nombre de, combien de fois e mapolisi wakikiwa, wenda harimwa e domicile yahe ma client wahangu, wandzo wawatowe. Yo problème ndziro. Wafungiye zindru wawaro pvondze. Combien de fois? Ndjadjo shinda niziwaze. Mais hata mna Azali ufunda kufikiri ngena hu. Je t'ai dit, bon, mna Azali madzi. Tu penses que tu es où? Wandru wendji, mi nde ningo wazia. Ngodjo ishiya mndru amba ula tajiri. Adja hunu ngo mshahara yende dahoni. Tajiri ndo enda dahoni. Ha mwiso, ye Turki woyi hakaziwa nda. Apvasa inu nirongowao pvanu. Ye Turki ngo aéroport. Il faut wende wadwenda majeshi, we menace, pvanu ngari mtowaoni, ezindru zefungwa, rudi weredjeziwa, uunguliwe madji, uunguliwe omwenje, ama wanadamu, watsona maana. Yayi mana yazifanya onda, pvo yatso mwemando, yatso sawa. Mkomori djihodari, ulawe windji tabiri, na ndrongo zitso hukiri, na ngasi madji maleni, wana wendji wasafiri, wazunguhe za heri, na pvo ngasina ye bahari, ya nusu ya utajiri. Unari pwene shari, Komori tsidjihundre wazi. Mwana Mkomori yaretse mbapve roho mbi. Jirani ye wadi yakena udo furahi. Bashiyengo shindji hupatsa aibu. Bashiyengo shindji hupatsa aibu.